Dobry dzień, szczęść Boże, Glück auf, Grüß Gott. Dzisiaj mamy Silvester, das Ende des Jahres, der letzte Tag des Jahres. Tu se pija taki mały kaffee, Malzkaffee oder Weizenkaffee. No i tak cała pora rzeczy powiedzieć, mam nadzieję, że nie za długo, ale trochę tak entspannt, a trochę tak politycznie. No, tak sobie myślę. Pierwsze, no, mamy nowy rząd teraz, nowy Regierung w Rzeczypospolitej. Poczekamy, co tam zrobią. Miejmy nadzieję, że to, co obiecali, to będzie zrobione, nie? Bo to jest ważne. Jedni welowali tak, drudzy welowali tak. W każdym razie też welował we Frankfurcie. No, 15. No i pożyjemy, obocymy. Jak dodają Niemcy. Die Ärmel soll mal hochkrempeln und an die Arbeit. No? Czyli rękawy podwijamy i bierzemy się do roboty. Chodzi o prywatnie, o wszystko, prawda? Ale ty za dużo nie ma co robić, tak powiem, bo teraz na sam koniec, na święta, to stoi Hexenschuss. A Hexenschuss to jest coś takiego, co tam w plecach robi ała, nie? No to tak my przy okazji, bo robota jest ważna, ale robota, jak niektórzy gadają, to też głupota. No, to tak z tych Entspannungsthemen. Moi drodzy, Wigilia przeleciała, Feiertage przeleciały, Weihnachten, Boże Narodzenie. Myślę, że każdy na swój sposób, jedni obchodzą, jedni nie obchodzą, trzeci jadą na urlop. Niech się wszystkim właśnie dobrze działo, to nie chciałem tam nikomu nic życzyć, bo to każdy musi na swój sposób wiedzieć, jak to zrobić, nie? Ale tak przy okazji opowiem, co tam ostatnio ciekawego dostałem. Tu od mojej muterki dostałem. Popatrzcie, kościoły i kaplice 2024 Metropolii Górnośląskiej. To jest taki kalendarz. I ten kalendarz najpierw patrzę, co to w ogóle jest, nie? I to jest nasz Heimat, Oberschlesien. Oberschlesien, popatrzcie sobie, to jest Łopole, tu jest od Muchów Nysa, tu leci. Później mamy diecezja czy metropolia katowicko, a tu diecezja jest gliwicko. No ja tu mieszkam tutaj powiat tarnogórski i powiat lubliniecki. To jest mniej więcej ta Eka. Ale dwie farby, nie? Tu na żółto, tu na niebiesko. Jasno-niebieski, ciemno-niebieski. Bardzo fajny pomysł. Ty sobie popatrzę tam, co tam są za kościołem. Może sobie jakąś rajzę zrobię. Ale całą koncepcją, że mamy nasz Heimat. Gelb, blau. Fany narodowe. No i można tam pooglądać, nie? No po kolei to mnie to pokazywać, no ale tu jakiś stary turm, tu jakiś kościółek drewniany. Jest tworog, tam widzę stare Tarnowice z naszego powiatu. Także powiesa se, bo nowy rok jest. Dziękuję mojej butelce za taki gieszynk, nie? To tak, co do Śląsku. No hań szluk. Znaczy nawet nie wiem, bo wstałem niedawno i chyba coś mi tam spływało. Przepraszam, ale tak to jest. Husten, aber das ist nichts. Das ist keine große Krankheit. Ich glaube, das geht nur von oben nach unten und will in den Rachen rein. Następny temat właśnie wielojęzyczność, Mehrsprachigkeit. Uważam, że każdy Górny Ślązok jest jakby jego herbowizną to, że godo co najmniej w 2, 3, a może i 4 językach. Tak, no tak to, tak to jest, nie? Tak to jest.
to tak jak mamy Holendrów, oni też tam pieronego gadają w wielu językach, tak jak mamy Luksemburg, po francusku, po niemiecku, po swojemu Lecemburgisch, to my też po niemiecku, po polsku, w naszej godce możemy też czeskich znać, albo angielski do tego jako ten internacjonalny język. No i tak to leci. Ostatnio dostałech taką knigę pod tytułem Wojna o Ukrainę, wojna o świat. Dwóch takich właśnie geopolityków, Jacek Bartosiak i Piotr Zychowicz. Oglądam sobie, cytom, bardzo fajna książka, łatwo się czyta, bo Jacek Bartosiak ma wiele przemyśleń i on naprawdę jest pieron taki, że on tam takie definicje daje, że to nie jest tak prosto go zrozumieć. Tylko 2000 egzemplarzy z podpisem. Ale Piotr Zychowicz tak to rozpracował, że to jest książka na zasadzie wywiadu. Proste pytania, proste odpowiedzi. Nie za dużo wycieczek takich, żeby odbiegało od tematu i wtedy bardzo przyzwoicie się to czyta, bo człowiek ma pytania i potrzebuje krótkiej odpowiedzi w miarę treściwej. To lekturka, teraz mam 3 dni wolnego, już tak jest, no, 1/4 przeczytano. Nie wiem czego się spodziewać, fajne. Jak ktoś chce, może przeczytać. No, każdy to znalazłem na YouTubie. Mnie się to podoba, bo warto czytać i rozumieć świat. No i my też musimy się jakoś rozumieć jako Górnoślązoki. I tak chcę powiedzieć jeszcze, że ten rok 2023 nie był najgorszy do mnie, ale też może nie był najlepszy, nie wiem. Ja mam taką mam tutaj zasadę, że moje lata dobre to są parzyste, czyli gerade Jahre. Na przykład 1972 się urodziłem, 1900 co tam 2022, hopa sobie postawię 2002, synek mi się urodził, 1998 się ożeniłem, no i tak, jak tak sobie porachuję, to właściwie wszystko co było w parzystych latach, to były dobre lata do mnie, a nieparzyste były kiepskie, także dzisiaj myślę, że to co gorsze to już jest za mną, a to co dobre to będzie przede mną. No to tak z tych numerologii. Można w to wierzyć, można nie. Kiedyś ludzie wierzyli w takie rzeczy. No i chcę powiedzieć, że w Polsce to było bardzo ciekawe, bo dopóki ta cała zacha z Ukrainą była, no to te nasze farby gelb a modry, a Ukraińcy mają modry a gelb, to one wszędzie były, nie? Na rathausach, jakaś tam na szkołach i tyle naszych farb to w życiu nie widziałem i w całej Polsce. Także myślę, że z tego powodu warto naprawdę podziękować rokowi 2022-2023, że my mieli tyle tych naszych fan. Ja? No ja wiem, one są na odwrót, ale to mimo wszystko. Tego bych sobie życzył kiedyś jeszcze, żeby tak dalej było. No tutaj już Polacy się skapnęły, że to nie jest najlepsze. Albo taką polityka. Te fany usunęli, wyciepli je. Ale na Niemcach jeszcze wszędzie są, nie? Tu połaża Pochanał na rynku, na Marktplacie, na ringu, na Freiheitsplacie, tutaj drugi taki mam fanał. Są te ukraińskie fany, czyli śląskie farby. Na szkołach dalej wisi tam, nie? I wszystko ten. Także warto to zrobić fotkę z tym. No bo to nie zdarzy się, to może się nie zdarzyć już następny raz. A trzeba być dumny z tego, że tak się to jakoś wykludziło. Naturalnie wojna nigdy nie jest dobrą, to wiemy. Ale tak powiem, trzeba Heimat bronić. Tu dostałem taką szabla na 30 Geburtstag. Jest napisane Bóg, honor, Heimat. To tak przy okazji.
Ja wiem, to tak godą, ale jakby co trzeba było, to trzeba swojego bronić. No i tak, jeszcze co bych chciał powiedzieć. Może jutro na jakiś plan mam taki tutaj, to też jest miasto Hanau. Miasto, gdzie się urodzili Jakub i Wilhelm Grün. No i tu jest taki, to się nazywa Märchenfaden, czyli ścieżka po figurkach z postaciami bajek braci Grimm. No i może sobie jutro przeleza, jak będzie fajna pogoda, zobaczymy jakie będzie słońce, czy tam jakie światło będzie i no, tak myślę, że mogę coś tu powiedzieć. Mi się wydaje, że to też nie jest przypadek, że tutaj człowiek mieszka w tej miejscowości. Jest bardzo ciekawa w sumie miejscowość Hanau. Tuż koło Frankfurtu, zawsze gdzieś tam w tym cieniu Frankfurtu. Tutaj powiedziały drogi, powiedzmy, handlowe na Nürnberg, czy na Norymbergę, albo na Erfurt. Gdzieś tam, prawda, przez te góry trzeba było się przeprawiać. Górę Rhön. No i to mniej więcej tutaj był ten szlak. No tak mniej więcej chyba dzień się szło kiedyś konikiem, jakimś tam wozem się szło z Frankfurtu, no i później tam ileś jeszcze pewnie 2 tygodnie do Erfurtu, nie, bo to jakieś 250 km jest tam. No, to tak na tyle, moi drodzy. A tak węszuję wam wszystkim. No, wszystkim węszuję wam spokojnego nowego roku, żeby się jakoś tam darzyło, żeby roboty było tyle, żeby na wszystko wystarczyło. Geldu, żeby też było. Ale Geldyt, jak to gadają, jest ważny, ale i najważniejszy. Szanujmy sobie nasze familie, bo bez familii to lipa. No i tak, żeby tam każdy znalazł swoja połówka tego wążyca. Żeby to nie było wszystkich tych jakichś takich toksycznych związków znajomych i tych. Ciepnijcie to, naprawdę ciepnijcie to weg. Jo, po prostu jest tak pozytywny chłopak ze Śląska, Carlos z Górnego Śląska i tą pozytywną energią, tak jak na przykład tą baną z Tarnowskich Gór albo Starnowic na Pyrzowic, jak sobie przejechałem. Zaraz się poczuję lepiej, że jednak w tym kraju jest dobrze. I robimy dalej, ciśniemy no i tak, a dzisiaj na Sylwestra i na Noja to życzę wam szampańskiej zabawy, po niemiecku się go to einen guten Rutsch. Rutsch to jest, żeby się pośliznąć, no ale to tak, nie żeby się pośliznąć, tylko żeby płynnie przejść w nowy rok. To też wam to wyszuję. No i widzimy się w następny rok. I trzymamy się, Ślązoki, mamy pozytywną energię i musimy się co zamian do kupy trzymać. Z Panem Bogiem. Auf Wiedersehen. Tschüss und ciao.